Чи хуьр кьуд пад аквадай кӀунтӀал ала са кьакьан. Вилик чӀехи Самур вацӀ, кьулухъни ква дагъ адан. Чи хуьруьн кьуд патавай кӀамарани тамара гзаф ава дуьзенар. Яйлах хьтин дамах гвай вацӀун тахта тӀулара гзаф ава дуьзенар. Амма чи хуьр анра ваъ, кӀунтӀал ала са кьакьан. Самурни Шагьдагъ аниз, кьведни мукьвал я сад кьван. Лагьайла за бубадиз: аваз икьван чилер дуьз, пелел вучиз ава хуьр? Вучиз авач тӀула хуьр? Жаваб гана ада заз: Чи бубайри Куьредай хтай чӀавуз и патаз, лагьанай кьван а пата амайбуруз виридаз: Куьнни секин жедайвал, хуьр эцигна са кӀунтӀал, гьар нянихъ эквер гваз акъвазда чун са кьадар. Куьнени а чӀавуз чаз це ишигъдив саламар. Гьавиляйни къе чи хуьр алайди я и кӀунтӀал. ТӀвар эцигна Эчехуьр, элдини КӀунтӀ хуьр адал. Амма тек са чи хуьр ваъ, вири хуьрер райондин алайди я кӀунтӀарал. Кьиблепатахъ галаз чин.